después de esas ricas tostadas, esas enchiladas y de probar esos ricos panes y pasteles, va a llegar el momento de terminar este video. No sin antes agradecerle al señor Javier, el gerente que nos brindó toda la atención para poder grabar aquí, a la señorita Betty, que fue la que preparó esos ricos platillos, y a Dani, que fue el que nos regaló